Keere lossinoonni arraddaataanonkenna runsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Amaale Mini beroo barrinni hanafe aantanno shoole barruwara harisanni afamanno gambooshshinni qara asse tonnu diri massagaancho mixo aana hasaawanni afamanno. Massagaancho mixo amaalete minira shiqishshinoti Pilaanetenna Latishshu Biiro Sooreette Dukko Ma'aaza Mengistuti mixo fullahaano lendanna baalanti dagoomu bissa beeqqaano ikkiteenna hattono wole qoqqowubbanni rosicho adhineenna qixxaabbinota ikkase coyidhino. Amadosennino aantanno tonnu dirira Sidaama xa noo wayinni gotti yiino dirima dagoomittete, poletikunna miinjunni reekkisiisate jawa faasho fantannote yine agarrannita sooreette ledde buuxissino. Qoqqowu amaale miniti qara songaafitte Dukko Faantaye Kebbedeti amaalete mini miilla daga riqibbinore ikkansa kaiminni massagaancho mixo aana sissillite hasaabbe xeinore guwuursite gumultara hasiissannota huwachishshino. Amaalete mini miillano shiqqinota tonnu diri massagaancho mixo aana hasaabbanni afantanno. Odoo basetenni iillishinonkehu loosinke mini miili Sisay Kebbedeho. Techooha songote hasaawa odoote duumbanni shiqinsheemmoha ikkanno. Harunsitinankera kawaanni qolle koyinseemmo'ne. Shibbirsaasinu, Juntu Hiwaatinna Shene gaamo Amaaru qoqqowi giddo iillishshino fayyimmate uurrinshubba gawajjo wirro gatamarate assinanni irkora Sidaamu qoqqowi roduuwimmate halamme leellishanni afamannota xawinsoonni. Qoqqowu fayyimmate biironna halamaano Shibbirsaasinu gaamonni gawajjantino Amaaru qoqqowi Aliyye Shewa zoonera tonne fayyimmate mereershuwa gatamarate balaxote xiinxallo assatenna sase miiliyoone birrinni hendanni xaginsanni uduunnenna addi addi irko assitino. Yisaaq Fiqruhu basete leelle odoo qixxeessino, aananno garinni shiqishanno. Shibbirsaasinu Huwaati gaamo Amaaranna Affaarete qoqqowubba horritu yannara gawajjo iillishshino uurrinshubbanni albinse kullanniri fayyimmate uurrinshubba ikkansanni qooxeessu amuwi, qaaqquullunna wolqiweelu lowo gawajjora reqeccaawino. Kunnirano fayyimmate ministere wortino faasho garinni qoqqowoho Aliyye Shawu zoonera Efraata Gidiminna Antsookiyu woraddara gawajjantino tonne fayyimmate mereershubba Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Fayyimmate Biironna halantino bissa wirro gatamaratenni owaante uytanno gede irkisate balaxote buuxo assitanno gaamo dargaho leeltino. Fayyimmate Biiro Sooreette Dukko Selamaawiti Mangashitenni massagantanno gaamono Amaaru Qoqqowi Aliyye Shawu Zoone ofollo assi'rino Debirebiraani quchuma iillitu yannara Amaaru Qoqqowi Fayyimmate Biiro Layinki Sooreessi Dokter Gaashshaw Kinduhu coyi'rino garinni, Shibbirsaasinu Huwaatinna Shene gaamo iillishshino gawajjo ashala'linannita ikkasenna roorenkanni fayyimmate uurrinshubbara iillitino gawajjo mararsitannota ikkiturono Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Fayyimmate Biironna halantino bissa kunni garinni irko assate kakka'ansanni hagiirraamma ikkansa tini Itophiyu mittimmano sufamase leellishshannote yee aanteteno xiinxallo gooffeenna tonnenta fayyimmate mereershubba wirro gatamarte owaante iillishate geeshsha hadhannotano wo'mu wodaninni ammaneemmo yaanno. ከሰብአዊ መብት ድንጋጌዎች በተቃረነ መልኩ የንጹሃን ዜጎች መገልገያ የሆኑ ተቋማትን ኢላማ አድርገው መጠነ ሰፊ ጉዳት አድርሰዋል። ወደ 40 የሚሆኑ ሆስፒታሎች፣ ወደ 453 ጤና ጣቢያዎች፣ ወደ 1850 ጤና ኬላዎች ላይ ሙሉ በሙሉ ወይም ደግሞ በከፊል በሚባል ደረጃ ጉዳት ደርሷል። ስለዚህ ይህንን ጫና ተረድታችሁ ከጎናችን ለመሆን ይህንን የማይተካ ሚና ለመጫወት በዚህ ልክ ኮሚትድ ሆናችሁ ከጎናችን ስለቆማችሁ በጣም ነው የማመሰግነው። Gaamote massagaancho Dokter Salamaayiti Mangashiti ise widoonni, IFDR Fayyimmate Ministere woshshatto garinni Amaaru qoqqowi Aliyye Shawa zoonera lamu woradira tonne fayyimmate mereershubba wirro gatamarate uyinoonni garinni noorenna hoongore balaxe buuxate gaamooti yite mulla anganni daa hoogate kayinni hallanshu fayyimmate uurrinshubba maamari Hawaasi quchumi daddalu dagoomi halammenni sase miiliyeene birra hendanni sagale, uddanna, xaginsanni uduunnenna hattono xagicho anga haa'ne dangoommo yitino. የግል ጤና ተቋማት ማህበራት፣ የሀዋሳ ከተማ የንግድ ማህበራት ደግሞ በጣም በአጭር ቀን ውስጥ በጣም በሁለት በሶስት ቀን ባልሞላ ጊዜ ውስጥ የሚገርም ኮሚትመንትና ምላሽ ሰጥተውን ሁሉም እጁ ላይ ያለውን ነገር ሰጥቶ ነው ይዘን የመጣ ነው። ስለዚህ ዛሬ መጀመሪያው ጥየቃችን ነው። ስለዚህ በዚህ ውስጥ ግን ከሶስት ሚሊዮን በላይ ብር በላይ የሚገመት መድኃኒቶች፣ የሕክምና ቁሳቁስ፣ ምግብ፣ አልባሳት እንዲሁም የተለያዩ በተለይ ለሴቶች ንጽህና የሚውል የተለያዩ ግብዓቶች አሉበት። Aantete buuxo gunde hingiro Sidaamu daga halammenni tonnenta fayyimmate mereershubba wirro loosu giddora e'anno gede hasiissanno irko assatenna gatamarate ጥናት ጥናትን መነሻ ያደረገ ምን አለ፣ ጉዳቱ ምን ይመስላል፣ እውነትም ጤና ተቋማቶች በምን ደረጃ ተጎድተዋል፣ ማህበረሰባችን በምን ደረጃ ነው የተጎዳው የሚለውንም አብረን pain ኣችንም ልንካፈል ነው የመጣነው። Tenne yannara irko gamba assitu miillanni mitto ikkinohu Wodiidinna Sidaamu qoqqowubba hallanshu fayyimmate uurrinshubba maamari massagaanchi Dokter Yidneqaacho isi widoonni qoqqowu fayyimmate biiro halammenni irko gamba assa dandiinoonnita buuxise aanteteno tini irko suffanno yiino. ጤና ጥበቃ ሚኒስቴር 10ሩን ጤና ተቋማት ለሲዳማ ክልል ነዋሪዎች ሰጥቻችኋለሁ፣ እናንተ መልሳችሁ አቋቁሙ ሲል ለጥቂት ሰዎች ነው ወጥተን ለመንገር የሞከርነው። ወጥተን ለመንገር በሞከርንባቸው 2-3 ቀናት ውስጥ እንደሰማችሁት ከ3 ሚሊዮን ብር በላይ የሚሆን ወጪ የተደረገበትን እቃዎች አድርሱልን ብለው ሰጡን። እኛ ባዶ እጃችንን ነበር የምንመጣው ባይሰጡን ኖሮ። የታመመ ሰው፣ የተቸገረ ሰው በባዶ እጅ አይጠየቅምና ስትሄዱ ይሄ ወገኖቻችሁ ልከዋልና ተቀበሉን ብላችሁ ስጡ ብለው ሰጥተውን ነው ልናደርስ የመጣነው። Towaanyote fayyimmate biiro loosu massagaano hallanshu fayyimmate uurrinshubba annuwanna biirote ogeeyyenna loosu sooreeyye beeqqitino. Seeriweelo hodhishshu owaantenni iillitanno danora higgete roorrimma kaajjitanno gede hulate woradi dagoomu bissa coyidhu. Tenne coyidhinohu woradu hodhishshunna doogote latishshi borro mini 2013 maaro diro loosu jeefishshanna 2014 maaro diri mixo aana hasaawa assino battalaraati. Ledonniti tittirotu doono. Battalate shiqqino senede xawissino garinni doogote latishshi ragaanni olluunni olla, woradunni worada xaadissannota 28 kiilo meetire aliidita mootimmate bejetenni loonsoonni. Ikkollana mite mite pirojekitubbanni loonsanni doogga yinoonni yannanni goofa hooganna horote gobbaanni ikka qarru gede kayinsoonnireeti. Hodhishshu owaante ragaannino tiraafikete wodho agadhinikkinni dimbisanno ago ange jilbu aliidi arintenni oofa, saleedu nookkitera lamu gommi xoqxoqqera 4nna 5 manni aleenni huddeelle hodhisa mannu lubbonna jajju aana gawajjo iillishshanni afantanno. Woradu deerrinni 2013 maarote diro calla 4 manni lubbo ba'inoha ikkanna 6000 aliidira hendanni jajji edderamino. Dano yanna yannante kiiro lexxitanni dagginota senede buuxissinotera beeqqaano kayissino hedonni roore tiraafikete dano dagganni noohu wodhonna seera sa'atenni ikkinohura hunaanote aana higgete roorrimma ayirritanno gede assa hasiissanno yitino. Motore kadawa wedellichi gulbatanya mitto badheenni onte alba mitto hanqafirawo. Tennera ginizaabe duucha yannara uyinayina higgete roorrimma kaajjituro mannu higge waajja daafira yitaati nooe. Mannu lubbo ba'anni nooti tini jawa geeshsha marastaate yaate. 181te taargu dinoote yinanni. Tennera taarga nookki motore taargu nookki tanqasaaqasa gede assa hasiissanke wo'manka la'anke. Tiraafikete umisera wodho noose, dambe noose. Kaameela xaqqa'mineemmo woyte ikko motore xaqqa'mineemmo woyte bikku no annu annunkura. Bikkiweello makeena uddeelame woyim gulunfe'neemmo woyte mitte minibaase woyim 95 12 hogobbawo mitte dolfiinena lemuunna hakkii alee manni hogowa woyte fireene amada gibbawo shufertichu mokkora tuga giddeteere. Hakkuyi likkenni ani tiraafike agartahu noo gede ikke heereennanni ninkeno kowiicho la'neemmori baale dirsha akaalaate lemini wo'mewo makeena tirfeke dareemmo yinayita ani hakko deerrinni la'nummoro dancha yitaati nooe. Lamu goommi motore tidhoommokki qarra ikkitewota tenne albaano ale qoqqowu deerri hasaamboyo. Xagini kayinni mootimma mootimmate likkenni qoqqowo ikkinummo geeshsha awaaje fushsha dandiineemmore, dambe fushsha dandiineemmo, wodho fushsha dandiineemmo mannaati ninke mangistete. Sa'u yannubbara loonsoonni doogganni woradu daga horaameeyye ikkiturono xa kayinni doogote aananno manni doogo ruukkisanni afamannohura woradunna olluu gashshooti qinaawe taashsha hasiissannotano coyidhino. Oddoolu kayse buccese uti batinyericho nibirate lowotanno ummi woyte mannu xoniyo xa kay maasirayno maaso shiima dikkitino. Iraancho gattu gedensaanni gashshootu keeraanchimma ga'labbo qaccete gallewa duuchurichi tidhama ambulaanse dagganna paatroole dagganna haqqe boono kaasantiyo xa mekinaancho bise goofeenna tenne haaroonsara daye mekiinna hoogge adhiyo tenne gudayno hoogini aጠቃላይ manna ikkikkinni qooxeessaho gamba gamba doogote akkawaawera yii mannaati ikkinnina kayinni baala dikkiyo baalu kay giirame nooti soro uminkete dhibbu xibbe. Ninkera doogo loosantawate elaancho fushsha dandiineemmo, dhiwameho fula dandawo, redete dunke fushshinayihuno, hodhishshu ambulaansete ha'nayihuno tenne doogoyi fulawo. Loosanteyo doogga qoqqowa amadewoti bushsha looso loonseenna kincho tungoyikkiti kincho tuganturo xeenu dayikki lowo geya ninkera kaa'lo uyitawo daafira jawaante loonsiro taati hajo la'awo manni ledo. Qinaambe loonsiro danchaho yitaati heedhaae. Woradu layinki gashshaanchinna hodhishshunna doogote latishshi borro mini sooreessi kalaa Teketel Tesfayehu beeqqaano kayissino ikkadu doogote latishshi xa'mora tumo dawarino. Doogo loonseemmo woyte kayinni doogote abbine kayinsanni hee'noonnihu carre, welayi, ollaa massangeemmoha ikkiro seekkine doogote latishshano hattee likkenni loonsanni ha'ra hasiissanno. Eela ollaaho dagate beeqqo loonseemmohu ontawo anga dagate beeqqonniiti loosa hasiissanno doogga. Niro amandoyiti sajjiina lame bixxille onte kiilo meetire yawo mixo amande lemiina sette bixxille onte kiilo meetire loonse gumulleeti sa'noyihu. Yuuraappetenna qoqqowu biilloonye uyineemmoha ikkiro dagate loonsoyiti dagate fannoyi doogga fanante gooffuha ikkiro ninkeno hatte likke mixonke alira qolle sayinseemmota ikkase likkenni ani seekkine amandoommoricho eelano ginizaawe kalanqayi loonsummoha ikkiro doogote ka'awo qarrubba haja baala tidhine ha'neemmo yitaati nooe. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Zennebe Turcehu, mootimma loossannohu doogote latishshinna tiraafiikete loosi noo gedeenni hee'reennanni dagano agarranninsari fula hasiissanno yiino. Tefaasese lame barra loosaha ikkiro gattino yannara xaano lame barra woy mitto barra maa looso noommo? Doogo loosooti noommo. Kuni coyi kaajjara dino. Mannu limaati budunete limaati budunete geeshsha doogo loonsiro mayi qarri no? Koye katamaho di koi mini koi mine mine marreemmo doogo kaxxineeti. Hatto assine loosa didandiineemmo gaxarete. Tenne likkenniiti amada hasiissanno. Layinkikki ajandi jawu hasaamboommohu tiraafikete dano ledo no. Woradinke gede qoqqowinke gedeno dangummoro wona surre fultino manna la'inayino ikkiha ikkiro woxxaatete yaate. Silezi tenne akkawaawera noorichi ani yaw busullete massaga hasiissawo. Qoqqowu Hodhishshunna Doogote Latishshi Biiro Dagate Xaadooshshi Dayrekteere Kalaa Desti Danchohu, doogote latishshi ragaanni qoqqowunni loonsanniti mixote garinni loosantannota qummi asse, qarqarinkera roore mannu lubbo ba'anni noohu lamu gommi xoqxoqqenni ikkasenni seeriweelo hodhissannori aana daga umise mootimmate qotira ikkite seerunni xa'mantanno gede irko assa hasiissanno yiino. Motore Lame manna calla gobbaraati owaante uytaraati kalaqantinohu. Xa kayinni woradu giddo tenne Arbete barra mito mito qooxeessano dirrine laate wo'naalloommona shoole onte manna gobbayiti noohu. Tenne wodho kalanqeentinni oofaanchuno gulufaahuno seerunni xa'mamawo gede assate looso halashshine loosa hasiissanno.